Hallo, Freunde. Komm, ich halte die Haut dran. Pass auf, Tankstell. Wie schaut's aus bei der Tankstell? Die Stimmung gut? Ich seh schon, Stimmung ist bestens. Und sie wird nur besser. Der Worldwide Express, der ist aa schon da. Der war schnell, Alter. Oh, lieber Gott. Wollt ich gar nicht. Ich hab die Pfote abgeschnitten. I'm too out of shape for this shit. So, was sagt denn da nicht? Reparatur gefällig? Wo möcht der hie? Da drüben ist das Benzin. Bauplan Phoenix. Aha. Boozubehör. Der Alk. Stufe 3. Die Kampfsichel. Warte mal, brauchen wir die? Ich glaub, jetzt komm ich zur Tankstelle, oder? Kann das sein? Komm on, gib schon auf. Bitte. Stay the fuck down. Nicht beim ersten Mal. So, das war die Dame des Hauses. Tritt in die Schnauze, geht, oder? Oder noch nicht nur? Jetzt nur? Auch noch nicht. Na gut. Pass auf, haben wir gesoffen und gefressen. Streitkolben. Was haben wir da? Delikatessen. Aber hallo, was ist aus dem Rohr rausgekommen? Bei der Tankstelle. Was sagt denn? Steht was Größeres an. Anything useful? Schwerer Morgenstern, Stufe 32. Wart emal, den mag ich haben. Oh Gott, weil den haben wir gleich. Mit der Messerbombe. Oder nicht? Freund der Nacht. Das dürfte wohl sein. Da hab ich die Sau eiskalt umgerennt. Damn. You don't learn. Alter. So, dann mal wieder mal einen Volksaufstand. Haben wir gleich. Babe. Schmusen ist nicht drin. Ja, Hausweib, hast nur schon, oder? Pass auf, 30 Meter noch. Ach so, da sind wir schon. Kanister. Das war der erste Streich. Oh Gott. Okay, fix, so klappt das. 10 Sekunden. Eine noch. Pass auf, erst mal stärken. Bevor wir in den Krieg ziehen. Der Jump Drink. 5 Dollar kostet der. Ein Wucher. Spalthammer. Weiter, Freunde. Alle bereit? Voll schön beschissen. Jetzt hab ich komischerweise die Gasflaschen nicht getroffen. Her drauf, Kanister brauch ich. Un jetzt misse die zurück zum Boot, oder? Kann des sei? Aber hurtig. Net, dass noch mehr kemmen. Oh, der Big Boy. Seine blöde Laune. Fucking do it again. Oh Gott. Alter, auf der Grund. Wie komm ich da durch? Ich glaub, e bissel gar nix. Rasta, ich komme. Mit deinem bescheuerten Kanister. Dazugelangen tut er aa net, gell? Ja, Mann. Komm gleich nochmal. Einen hab ich noch. So, pass auf. Die Kanister haben wir beieinander. Das heißt, wir könnten dann aufbrechen zum Gefängnis, oder? Hat er gemeint. Rasta, was hast du zum Sagen? All right, brothers. We are almost there. One last thing. The water's getting choppy as hell. We get tossed around too much, we may hit one of those mines. And that's the end of the story, right? So we need to go to the workshop at the beach and make a few modifications. My father used to work on boats, so we just need to go to his workshop, all right? You can take the boat right up to the workshop. I'll show you where they are. There we go. That should do it. Der Akt der Liebe. Segeln zum Resort. Gut, wir segeln. Mit dem Motorboot, selbstverständlich. Good. I'll wait here if you don't mind. I'm not really up to moving around. Vier Ruten aus der Werkstatt. Was für Ruten? Aha. Try harder, motherfucker. Told you. Einer hat drauf gehaut. Hey, Plansch, Zombie. Hey, das hat davon. Der ist grad da rumgeblieben. So, den knock ich aus. Hab ich doch. Ja gut, er beklagt sich. So, jemmer noch e Problem, net, oder? Mir han e Problem, im Blut ertrinkt. Ach so, hier wieder. Fuck yeah! Pass auf, was wollt er? Vier Ruten. Des san Ruten? Na gut, wenn net mehr is. Pass auf, Rasta. Let's go, we're wasting time. Kann ich die Ruten haben? Du? There's something else I need to do, all right? But I need to do it alone. So just wait here. I love you, Dad.